Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн саҕалыыбыт. Бүгүн биһиги тус бэйэм уратым диэн кэпсэтиэхпит тренажерга үлэ туһунан уонна ол иннинэ любовь себе просто так тапталы бэйэбэр көҥүллүүбүн диэнтэн кыратык Үнүрүүн кэпсээбиппэр кыратык эбэ түһүөм, ол эбэтэр буоллаҕына биһи тапталы бэйэбитигэр эрэ көҥүллээтэхпитинэ, сыалбытын-сорукпутун, ол аата бэйэбит ис турукпутугар баар санаабытын ситиһэрбитигэр арыый түргэн буолар. Онтон бэйэбитигэр көҥүллээбэт буоллахпытына, ким эрэ этиитинэн, ким эрэ туох эрэ туһугар, ону таһынан буоллаҕына, тоҕо биһи көҥүллээбэппитий диэн диир буоллаххытына, мин бэйэбэр тапталы көҥүллээтэхпинэ аһара үчүгэй буолан хаалыам эбэтэр бэйэбин таптыыр буоллахпына атын дьону таптыам суоҕа иин диэн итинник курдук санаалар баар буолаллар. Онуттан тренажерга киирэн итинник оччотооҕу тосхоллор баар буол тосхоллор диэн санаалар баар буоллахтарына ону киирэн үлэлэстэххитинэ ол тоҕо оннук буолбуккутун өйдөөҥҥүт бэйэҕит баҕа санааҕытын ситиһэргитигэр, ол аата тапталы бэйэҕитигэр көҥүллүүрү ис туруккут били этэ сатаабытын истэҥҥит тапталы бэйэҕитигэр көҥүллээн аһа били сайдаргыт сайдаргыт уонна оттон бэйэҕитин таптыыргыт түргэтиир. Түргэтиир диэн толкуйу арыый сөпкө өйдөөрүн, тоҕо диэтэххинэ киһи бэйэтин таптыыры көҥүллээбэт буоллаҕына хас да сыл оннук бэйэтин таптыыр курдук саныыр гынан баран төбөтүнэн эрэ оннук саныыр ис иһиттэн буолбатах ол иһин наһаа уһуннук эмиэ оннук илдьэн сөп онтон тренажерга киирэн үлэлээтэххинэ холобура 15 мүнүүтэн үлэлэһэбин уонна туох баарын өйдүүбүн тоҕо оннук буола сылдьыбытын бэйэбэр таптал иҥэринэрим түргэн түргэнник ылынаҕын Эп Ити кэнниттэн биһиги киирэбит тренажерга туох диэн «Моя индивидуальность» диэн. Бу универсальнай установка эмиэ ол курдук буоллаҕына бу установканы сахалыы этэр буоллахха «Мин тус бэйэм уратым» диэн. Бу Мин тус бэйэм уратым диэн, ол эбэтэр буоллаҕына эн курдук ким даҕаны уох бу аан дойду үрдүнэн соҕотох эн эрэ бааргын. Тоҕо диэтэххинэ эн эрэ бэйэн эрэ хайдах токкуйдуургунан, хайдах тас эйгэни ылынаргынан, хайдах курдук эн бэйэҥ ханнык эрэ быһаарыыны ылынаргынан, эн түргэҥҥинэн, эн бытааҥҥынан, эн токкуйдуургунан, эн көрөргүнэн, истэргинэн Эн курдук ким да суох, ону ол барыта эйиэхэ бэйэҕэр эрэ баар Холобура буоллаҕына бу моя индивидуальность диэн тоҕо бу үгүс дьоҥҥо сабыллан хаалбытый диир буоллахха, кыра сылдьыахпытыттан тас эйгэ улаата социумҥа эбэһээт маннык буолуохтааххын, итинник буолуохтааххын, оннук буолуохтааххын диэн ирдэбиллэр баал баалларыгар онно сөп түбэһэ сатаан, ол аата бэйэҥ оннук буолбатаххын ис-искиттэн гынан баран оннук буола сатааҥҥын бэйэҥ уратыгын сүтэрэн кэбиһэҕин. Бэйэҥ уратыгын сүтэрдиҥ даҕаны ол аата шаблон курдук хас ханнык эрэ киһини үтүктэ сылдьарга тиксэҕин, ону ону таһынан буоллаҕына кими эрэ үтүктэ сатаан, ол киниэхэ баарын бэйэҕэр гына сатаан, эбэтэр тугура Тутан боростуойдук эттэххинэ маннык курдук, холобура, конкурентность диэн баар дии. Ону дьоннор конкуреннаан дии-дии дьэ бэйэ-бэйэлэрин кытта сүрдээх элбэх соччото суох энергияны мунньа-мунньалар дьэ сыссыһан баа буолаллар. Итиннэ конкурентство диэн суох. Маннык диэн мин киһи туругар этэбин. Ол сайдыы туругар ээ туох этэй тугу эрэ оҥорон, тугу эрэ ханнык эрэ инструмены, тугу телефону тугу оҥорооһуҥҥа диэн эппэппин. Бэйэни кытта этэр буоллахха Киһи кими эрэ кытта бэрт былдьаспакка бэйэтин бэҕэһээҥҥитин, үллэрээ күннээҥҥитин, былырыыҥҥытын, ол да урукку сылларын кытта тэҥнээн көрүнүөхтээх уонна оттон бэйэтигэр өйдүөхтээх бу уруккубуттан туох уларыйдым диэн. Ол аата ол уруккуларга биллэн турар хас киһини төгүрүйэ тоҕус эйгэ баар. Ол эйгэлэртэн оттон саамай сүрүн эйгэ сыһыан. Бэйэ-бэйэҕэ сыһыаҥҥын кытта Өйдөһөр буоллаххына тас сыһыаҥҥар ол аата тас дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥ, дьону кытта сыһыаныҥ олох тупсар. Аһаа, үп кэлээһинэ, тоҕо диэтэххинэ үп кэлиитэ барыта эниэргияттан тутулуктааҕын эмиэ билэҕит бары наһаа үчүгэйдик. Аһаа уонна идэтийии, ону таһынан чэгиэн буолуу диэн дии. Дьэ ити эйгэлэргэ бэйэбит тус уларыйыыларбытын өйдөөн көрөн уларытар буоллахпытына, ол аата бу хассыҥҥы бүгүҥҥүбүнээҕэр хассын мин туох уларытыыны киллэриэхпин сөбүй бэйэбэр диэн. Ол аата ханнык эрэ токкуйбар, ханнык эрэ бэйэм тус уратыбар мин тугу киллэриэхпин сөбүй диэн. Дьэ бу Туохха тренажерга моя индивидуальность диэн тренажерга ол аата мин тус бэйэм тренажербун холбуубун уонна холбоон бараммын биллэн турар тоҕо мин манна үлэлиибин тоҕо диэтэххинэ миэхэ уруу-туруккаттан иҥэриллибит ол аата мин маннык диэн тас эйгэ Наһаа элбэх били холобура идеальнай баҕайы идеальнай туруктары киһи идеальнай буолуутун наһаа ирдиир. Ол ирдэбилгэ сөп түбэспэккэ киһи соччото суох туруктары иҥэринэр бэйэтигэр, онтон киһи бэйэтэ тус бэйэтин уратытын билэр буоллаҕына уонна ол уратытын өйдөөн көрөн, ол уратыларын бэйэтигэр иҥэринэн ол уратыларынан бэйэтин уратытынан туттар буоллаҕына, кини хаһан даҕаны туохха даҕаны албыннаммат. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына, бу манна биһи бу тренажерга ол аата эрчилбэҕэ киирэммит бэйэбитин бастаан дьүһүйэн көрөбүт уонна оттон мин тус бэйэм уратым диэн ыйытык бэринэммин бэйэм уратыбын көрөбүн. Ол көрдөхпүнэ холобура ол уратыбын бэйэм эрдэ өйдөөн билбэппин. Тоҕо диэтэххинэ, оннооҕор диэбиккэ дылы классика быһыытынан маннык курдук баар. Холобура, төрөппүт бэйэтин олоҕор ханнык эрэ баҕа санаатын сиппэтэҕин оҕотун нөҥүө ситэрэр. Холобура, үөрэххэ киирээһин эбэтэр Холобура, бэйэтэ артыыс, ол гынан ис-иһиттэн финансист буолуон баҕарбыт да, эбэтэр буолла билиҥҥи үйэ олох ирдэбилинэн киһи барыта бизнесмен буолуохтааҕын курдук саныыр уонна оҕотун финансовай грамотностаах буоллун диэн ханнык эрэ идэҕэ киллэрэр. Ол гынан баран бу идэ бу оҕоҕо олох сөп түбэспэт. Тоҕо диэтэххинэ төрөппүт бэйэтэ бэйэтин уратытын бэйэтэ да билбэт. Туох уратылааҕын. Кини бэйэтэ бэйэтигэр бу туох уратылааҕын бэйэтэ билэр уонна ол уратытын сайыннарар буоллаҕына, кини биирдэ оҕо уратытын өйдөөн көрөр кыахтанар. Тоҕо диэтэххинэ, ураты ураты тус киһи бэйэтин уратыта диэн хайдах көрөбүтүй? Аатын бу оҕом үлэһит, бу оҕом уруһуйдьут, бу оҕом туох этэй, бэрээдэк Дээх, бу оҕом ырыаһыт, бу оҕом итинник диэн эрэ көрөбүт сөп. Онтон ис-иһигэр киирэн көрдөххө, бу оҕо көрүүтэ, истиитэ, токкуйдуура олох атын-атын. Эйиэхэ да майгыннаабат, кимиэхэ да майгыннаабат. Тоҕо диэтэххинэ, кини тас көрүҥүнэн, дьүһүнүнэн майгынныыр буолуон сөп эбэтэр ханнык эрэ хараактыра төрөппүккэ эбэтэр кини эһэтигэр, эбэтигэр чугас киһитигэр майгынныыр буолуон сөп. Тоҕо диэтэххинэ, кини ону копиялыыр буоллаҕа дии. Бу маннык быһыылаах диэн. Копиялыыр диэҥҥэ үтүктэр диэн, ол аата аны туран буоллаҕына бу үтүктүү аҕыйах эрэ сөкүүндэҕэ баар буолуон сөп. Чопчу оруобуна кини саҥара олорорун, кини токкуйдуурун курдук ким да хаһан даҕаны кими да кыайан үтүктүбэт. Тоҕо диэтэххинэ, хас биирдии киһи олоҕор буолбут түгэн бу бэйэтин эрэ киэнэ. Кини бэйэтэ эрэ ону ааһар. Холобура, мин боруобуна маннык кэпсии олорорбун ким да сатаан кэпсиир, сатаан буолуо да кэпсиирин кэпсиир гынан баран оруобуна мин токкуйдуурбунан кэпсиир кыаҕа суоҕун мин билэбин. Тоҕо диэтэххинэ, кини бэйэтин токкуйунан, кини бэйэтин санаатынан, кини бэйэтин билиитинэн ону биэрэр буоллаҕа дии, туох ханнык эрэ теманы. Эп, ол иһин хас биирдии киһи бэйэтин уратытын арыйдаҕына, ол аата миэхэ суох киниэхэ баар, киниэхэ суох миэхэ баар холобура дии. Ол иһин буоллаан хас биирдии киһи уратытын арыйдаҕын ахсын бу били тас эйгэҥ хайдан киирэн барар. Холобура, Ханнык эрэ өйдөбүлү наһаа үчүгэйдик этиэ, тоҕо диэтэххинэ кини ол нөҥүө ааспыт буоллаҕа дии. Мин холобура ханнык эрэ өйдөбүлү ханан эрэ хааллараммын кэпсиэм, тоҕо диэтэхпинэ мин финансист буолбатах буоллаҕым дии, ол иһин финансовай өттүн олох кыайан кэпсиэм суоҕа. Оттон мин бэйэм уйулҕа үлэһитэ буоларым быһыытынан уйулҕа хас хардыыларын бэйэм ааспыт уонна бэйэм нөҥүө үөрэппит хардыыларбын билэрим чахчы, ол иһин оруобуна оннук курдук Син биир ол санаабын, токкуйбун тириэрдэбин. Онтон холобура мин бэтэринээр буолбатахпын да, холобура мин стоматолог буолбатахпын, холобура буоллаҕына мин 10 оҕо ийэтэ буолбатахпын. Ол иһин буолла мин 10 оҕо ийэтин курдук хас биирдии оҕо туохтарын кини олорбут олоҕун кыайан кэпсиир кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххинэ мин үс оҕолоох ийэ оҕотобун. Ол иһин үс оҕолоох ийэ оҕотун кытта холобура маннык доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору доох төрөппүттэргэ кэпсиэхпин, ипсиэхпин сөп. Тоҕо диэтэххинэ ол мин тугум бэйэм иккис оҕом эмиэ оннук доруобуйатыгар хааччахтаах. Ол иһин буоллаҕына мин ол теманы өссө кэпсиэхпин сөп. Ол иһигэр хас биирдии киһи холобура итэҕэл туһунан буоллун, саха тылын туһунан буоллун, ханнык баҕар идэ туһунан буоллун, ханнык баҕар олох киһи дьылҕатын туһунан буоллун, ол дьылҕаны кини бэйэтэ эрэ ааспытын бэйэтэ эрэ кэпсиир кыахтаах. Ол онно баар кини уратыта. Ааһа. Дьэ бу эрчилбэбитигэр киирэбит уонна оттон бэйэбитин дьүһүйэн көрөбүт уонна мин бэйэм тус уратым диэн көрөбүт. Ол көрдөхпүтүнэ син биир ханнык эрэ уратыбын өйдөөн көрбөтөҕүм уонна өйдөөн көрбөккө урут бэйэбэр көҥүллээбэккэ сылдьыбыппын булан ыламмын бэйэбэр ол булбатах уонна ол уратыбынан эрдэ кыайан туттубакка сылдьыбыппын алы гынабын. Ол аата алы гынар ньыманы туттаммыт буруйдаах санааны устабыт диэн буолар. Ити курдук буруйу устар санаа диэн ол аата чувство вины, снимаем чувство вины диэн. Дьэ бу манна биһи тоҕо буруйу устабыт диир буоллахпытына, урут бэйэбит уратыбытын кыайан ылыммакка сылдьыбыт санаа санааны холобура өйбүтүнэн санаабытынан ээ дьэ оннук Туоҕун эмиэ дии саныыбыт иин сөп. Онтон бу өлбүт санаабытын ылан ууран баран, дьэ, ис куппутугар киирдэхпитинэ, кырдьык даҕаны тоҕо мин итинэн туттубатахпыный, тоҕо мин итинник уруккаттан итини илдьэ сылдьыбатахпыный, тоҕо мин ити уратыбын ылымматахпыный диэн санааҕа-онооҕо киирэбит, иһигэр киирдэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына маннык ити урут урукку урут бу бэйэм уратыбын кыайан ылыммакка сылдьыбыппын бэйэбэр көҥүллүүбүн. Ол ураты миэхэ уруутуркаттан баар этэ, ол гынан баран бу уратыны бэйэм туттубакка сылдьыбытым туох эрэ туһалаах этэ диэммин бэйэбэр өйдөбүлү угабын. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына урут Бэйэҥ ханнык эрэ бэйэҥ уратыгын билбэккэ сылдьыбытыҥ эмиэ туох эрэ туһалаах этэ буоллаҕа дии. Холобура, миэхэ буоллаҕына манна киирэн үллэһэрбэр мин бэйэм уратым коммуникабельнай уонна мобильнайбын. Бэйэм тоҕо диэтэххинэ уруут-уруккаттан туох баар кыһалҕалары, туох баар үлэни үлэлээтэхпинэ эрэ тугу эрэ гынабын ол аата ханнык эрэ киирбит токкуйу түгэҕэр тириэрдэн гына оҕустахпына биирдэ эрэ тугу эрэ иһитиһэбин диэн өйдөбүлгэ үөрэнэн хаалаҥҥын ол уратыгын өйдөөн көрбөккүн уонна оттон бэйэбин куруук бытаан чырпаахы курдук сананар этим һэ холобура миэхэ оннук һэ ол эбэтэр буоллаҕына ол бытаан курдук чырпаахы курдук санаммытым буоллаҕына бу ханнык эрэ киирбит саҥа токкуйу иитэр быһыым эбит. Бэйэбэр иитэн, хас биирдии ымпыгын-чымпыгын көрөн, буһаран, өйдүүр бириэмэбин ыытарым онтукайым бытаан курдук саныыр эбиппин. Онтон дьиҥ-дьиҥнээҕэр буоллаҕына, ол токкуйбун иитинэммин, дьэ түргэн-тарҕаннык иитинним даҕаны, түргэн-тарҕаннык, ол аата өйдөөтүм даҕаны түргэн-тарҕаннык туттан, ол тугу эрэ действуйдаан түгэҕин була охсобун буоллаҕа дии. Дьэ бу кэнниттэн дьэ бу урут итини тутта сылдьыбатахпын өйдөөтүм. Ол өйдөөбүтүм кэннэ бу тоҕо туттубакка сылдьыбыппыный, мин тус бэйэм уратыбын бэйэбэр көҥүллээбэтэхпиний диэн ыйытык бэринэн бараммын, мин ол тус бэйэм уратыбын көрбөтөхпөр, бэйэбин көҥүллээбэтэхпэр боппуп. боппутум миэхэ туох эрэ туһалаах этэ уонна ол туһалааҕа мин бэйэбэр көҥүллүүбүн диэн бэйэбэр бу эрчилбэ нөҥүө токкуйу хаҥаттаан өйдөтөбүн уонна ол да буоллар мин уратым миэхэ бэйэбэр баар этэ буоллаҕа дии, тус бэйэм уратым миэхэ баар буоларын көҥүллүүбүн диэн санааҕа-онооҕо тиийэн бэйэни кытта кэпсэтэҕин, ол кэпсэтэн баран хос дьүһүйэн көрөҕүн. Дьэ бу дьүһүйүүгэ эн бу уратыгын дьиҥнээхтии ылыммытыҥ дуу, тас өй просто били өйгүнэн-санааҕынан оҥорбутуҥ дуу дьэ онно аһыллан кэлэр сөп. Холобура буоллаҕына ол онно тосхолу чопчулааһын диэн. Тосхол диэн установка, установка. Это бу тосхол диэн өссө судургутук этэр буоллаххына санаабыт, санааҕын чопчулуугун дии. Холобура, өскөтүн мин бэйэм уратыбын уратыбын туттубатах, бэйэбэр көҥүллээбэтэх буоллахпына, оччоҕо мин диэн. Бу бэйэм тус уратым бэйэбэр суох эрэ буоллаҕына, ол аата бэйэбэр көҥүллээбэтэхпинэ эрэ диэн, оччоҕо мин хайдах буолуохпунуй диэн ыйытыкка итиннэ эппиэттиигин. Холобура буоллаҕына, ол аата маннык диэн мин бэйэм түргэммин-тарҕаммын, ол аата ол хаачыстыбам бэйэбэр көҥүллээтэхпинэ, мин кими эрэ атаҕастыыр курдук сананар эбиппин. Ол иһин мин ону көҥүллээбэккэбин бэйэбин бытааммын дии санана сылдьар эбиппин сөп. Били бэйэҥ бэйэҕин токкуйгар албыны оҥостон албын диэн буолуо дуо, бэйэҕин эчэппэт курдук, бэйэҥ санааҕын эчэппэт курдук маннык албастары оҥорор буоллаҕын дии өйгөр, искэр өйгөр ээ. Уонна бэйэҥ харыстанар быһыыҥ буоллаҕа дии. Ол аата маннык түргэн-тарҕан буоллахпына дьон миигин завидуйдуо, дьон тыла миэхэ туох эрэ соччото суохтук тиийиэ, дьэ итинник курдук сөп. Ити эмиэ барыта куттал туруктар, ити куттал туруктарын биһиги куттал эрчилбэтигэр ырытыахпыт. Аһа, ону таһынан буоллаҕына, дьэ бу тугу этэй, бэйэҥ ол оннук санаабыт санааҕын ыраастанан бараҥҥын, ол аата өйдөөтө, биричиинэтин өйдөөтөххүнэ, мин бэйэм уратыбын бэйэбэр көҥүллүүбүн диэтэххинэ чэпчи түһэҕин. Холобура сөп. Ол көҥүллүүрүҥ бу шаблоҥҥа киирэн үлэлээтэххинэ, хас биирдии үлэлии олорорун бу здесь и сейчас буоллаҕа дии, сибиликээн үлэлии олорор туруккар, урукку туруктаргын киирэҥҥин үлэлэһэҥҥин, иҥэринэҥҥин, ол аата буоллаҕына бу иһибиликээн үлэлии олорор буоллаххына, эн тугу даҕаны, кимниин даҕаны маннык тэҥнээбэккин, ол аата кини оннук буолла, мин манныкпын диэн тэҥнэбил суох. Эн бэйэҥ эн бэйэҥ кимниин да тэҥнэспэккин, эн курдук эн уратыҥ курдук кимиэхэ да суох, ол иһин буоллаҕына ол уратыны дьэ бэйэн уратыгын билинэҥҥин, ылынаҥҥын, өйдөөн көрөҥҥүн, ол уратыҥ эйиэхэ туох даҕаны куһаҕаны аҕалбатын өйдөөҥҥүн, ол уратыгын бэйэҕэр иҥэринэҕин. Тоҕо диэтэххинэ, бу тренажер, бу ол аата бу эрчилбэ, мин бэйэбин бэйэм бэйэм уратыбын, мин бэйэм уратыбын ылыныы эрчилбэ, ол аата моя индивидуальность Эрчилбэ наһаа туһалаах, тоҕо диэтэххинэ хас биирдии киһи бэйэтин уратытын арыйдаҕына, иҥэриннэҕинэ уонна ылыннаҕына бу киһи көрүүтэ эмиэ уларыйан киирэн барар. Ол аата кини бэйэтэ хас биирдии киһи уратытын өйдөөн көрөн, бу киһини сыаналаан, холобура, холобура элбэх баай киһи холобур ылан көрөр буоллахха элбэх баай элбэх дьон буолан мунньустан ханнык эрэ өйдөбүлү ырытааһыҥҥа хас биирдии киһи ураты бэйэтин санаатын этинэр буоллаҕына биһи барытын маннык киэҥник көрөр кыахтанабыт уонна ол киэҥник көрөр кыахтаах буоллахпыт ол аата биһи бу кини тугура этэрин, тугураһаныырын бэйэтэ ураты санаатын бэйэбитигэр ылынаммыт, эмиэ өссө салгыы сайдан киирэн барабыт. Холобура, бу тренажерга үлэлээтээн ахсын, ол аата мин, мин ча ыйга биирдэ үлэлиибин. Ол аата хас биирдии саҥа көрүү, син биир саҥа көрүүнү аҕалар, тоҕо диэтэххинэ, урукку көрүүм урукку кэмҥэр сөптөөх буолар буоллаҕа дии, билиҥҥи көрүүм билиҥҥи кэмҥэр сөптөөх буолар, ол иһин буоллаҕына Бэйэн уратыгын арыйан истэҕин ахсын эн бэйэҥ көрүүҥ уларыйан киирэн барар, ол түмүгэр эн тугу үлэлиириҥ-хамныырыҥ, эн дьону кытта сыһыаныҥ, эн бэйэҥ бэйэҕэр ис сыһыаҥҥар син биир уларытылар баар буолаллар, ол онтон эн киһи тугу да сүтэрбэт, киһи ол онтон тупсар эрэ. Дьэ, бу манна бэйэбит уратыбытын арыйан истэхпит ахсын, иҥэринэн истэхпит ахсын биһиги баҕа санааларбыт туолаллара түргэ түргэтиир диэхпин сөп эбитэ дуу, баҕа санаабыт туолара аана арыллан киирэн барар. Дьэ, бу аныскыга биһиги баҕа санаа, ол аата мои желания эрчилбэни арыйан, көрөн кэпсэтиһиэхпит, көрсүөххэ дылы.